how to make pamukpok in Melon Playground. Let's try it! Now, ipapalaki natin tong, ewan ko ba dito, putik to. Yan. Tapos itong parang iron na to, papahabain nyo. Yan, papahabain natin. Pindutin lang natin ng resize. Medyo pahabain natin. Kasunod, yan, ididikit natin. At medyo pahabain din naman natin to. At kapag napahaba na natin, pahabain muna, bilis. Palakihin mo. Yan, yan. Tapos ganyanin nyo. Ayan na. Tapos, yan, kabit nyo. Tapos lagyan nyo ng tali. At ayun lang. Like and subscribe.